Shiga ni hpe hkam jat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning November shata 14 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw na hpaw sharin nga ai Mai Ja Yang College jawng magam gun ni hpe ninggawn mung masa sharin ai ginchyum dat hpawng hpe November 14 ya shani hkying 12 PM aten Mai Ja Yang College jawng kaw galaw la lu sai re. Ninggawn mung masa lam yan gaw shanglawt magam gun ai ni hkrai chye ai baw n re, Wunpawng amyu sha ni chye ra ai mung masa lam yan labau ni re majaw, taksu jawng magam gun ni mung ninggawn mung masa lam yan hpe atsawm chye lu na matu hte, tinang a jawng ma makau grup yin manaw manang ni hpe bai tsun ginlen dan lu na matu yaw shada let, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti ningtau, ninggawn amu madu salang kaba Labang Doi Pyi Sa kaw na sa du sharin ya ai lam chye lu ai. Mai Ja Yang College jawng magam gun ni hpe ya na zawn ninggawn mung masa sharin ai lam gaw, shawng ningnan lang re hte jawng magam gun ni marai 50 grup yin sharin hkam la sai re hpe mung chye lu ai. Ninggawn mung masa sharin hpawng hpe November praw 9 ya shani kaw na hpaw hpawng galaw let sharin ai rai nna, November 14 ya shani ginchyum dat sharin la lu sai lam, Mai Ja Yang salum tang madun da ai. Mungmyit Sinli Sam Mung Dingda Lawk Dai kaw October 25 ya shani kaw nna bungli galaw dabang ni yawng ngu na pat kau sai majaw, bungli sa galaw ai mung shawa ni lam shagu hta grai yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Lawk Dai kaw lai wa sai October shata 26 ya jahpawt daw, hkying 4 kaw na sanat kaba ni ngoi wa ai majaw, lauban nkau ni gaw bungli galaw masha ni hpe shata shabrai n jaw ai sha hprawng mat ai ni mung nga ai lam, Lawk Dai kaw bungli galaw nga ai mung shawa langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten Lawk Dai kaw bungli galaw dabang yawng ngu na pat mat ai majaw, nkau gaw ja gumhpraw n lu, nga shara n lu, malu masha n lu rai grai yak hkak nga ai hte, dum nta bai nhtang wa na matu mung, n mai byin rai grai yak hkak taw ma ai re. Bungli rung ni pat mat ai majaw, bungli galaw masha nkau gaw Lawk Dai kaw hpaw da ai 125 hpyen yen ni hkan shingbi taw ai ni nga ai zawn, nkau dum nta buga de bai nhtang wa ai mung shawa law law mung lam lapran kaw chyat rawng nga ai lam na chye lu ai. Dai mung shawa ni hpe shim lum ai hte dum nta wa lu na matu, Kokang Laknak Lang Rawt Malan Hpung ni shim lam la ya ai hpe Myen Hpyen Gumshem Dap ni jahte chyam ai hku nna, lai wa sai November 11 ya shani nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw, asak si sum ai mung shawa ni hte hkala hkrum ai mung shawa ni law law nga ai lam mung shawa langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten Lawk Dai kaw masha marai manga a lahta n hpawng chyawm lu na matu mung, amying laika shapraw da ai lam mung chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn November 13 ya shana maga de, lam hkawm taw la kasha ramma ni hpe rim woi mat ai re lam, Myitkyina ginra nga mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. November 13 ya shana maga daw hkying 1 manit 30 aten daram hta, Myitkyina Njang Dung mawdaw lam ntsa kaw lam hkawm nga ai la kasha ramma ni hpe Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mawdaw hte sa wa nna, yawng hpe rim bang htaw mat wa ai re lam ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni kawn rim woi mat ai ramma ni hpe ya aten du hkra bai dat ya ai lam n nga shi ai hte, November 13 ya shani hta sha, Myitkyina Shwi Zet maga de mung la kasha ramma nkau hpe Myen Hpyen Gumshem Dap ni shanhte mawdaw kata de rim bang htaw mat wa ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni kawn Myitkyina ginra kata, Wi-Fi, phone lai hte internet lai ni hpe masing nga nga hte pat kau ya ai rai nna, lam hkan mu hkrup ai ramma la kasha ni hpe mara kata rim woi mat ai lam galaw nga ai hte, shana hkying 6 PM aten kaw nna, shinggan de n mai pru wam hkawm ai re. Pru hkawm na, Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni hte hkrum yang rim htaw mat ai lam ni jahkring hkring hkrum sha nga ai re lam, Myu Sha Pyen U shiga jaw shana wa ai kaw na chye lu ai. bum i hkauna hpe machyu nna kan bau nga ai Putau ginra hta, dai ning laman hkauna mam pru shadang, shawoi shaning na hte shingdaw yang grai yawm nga ai lam, i sun hkauna hpe madung kan bau nga ai ginra masha ni grau yak hkak nga ma ai re hte, shang gumhpraw n nga ai hta, gun rai manu lani hte lani tsaw jat wa ai masa lapran grai myit ru myit tsang nga ma ai re. Putau ginra Mali Hka, Hka Nam de lai wa sai ten kaw na ja htu sha ai lam ni gaw nga ai rai tim, dai ning kaw nna ja maw kaba hku ja htu sha masha law makang, Putau ginra n-gu grau grau hpu wa ai hta, kashun kashe rai mari ai masha ni law wa ai majaw, jau man masha ni n-gu mari sha na pyi grai yak hkak wa ai matang byin nga ai re lam ginra masha ni tsun ai re. Putau ginra nga jau man masha ni gaw bum i hkauna galaw sha ai masha law malawng re. Rai tim, dai ning laman gaw hkauna mam ni yu grai sha ai, nkau gaw lap hkyeng nna mam n kaja ai, nkau gaw mam hpun grai kaja nna mam si n law ai lam ni byin ai majaw, tinang hkai ai daram n pru ai, dai ning pru ai mam pru shadang gaw, du na shaning hkauna galaw sha aten du hkra n lu sha na masa nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.